Аԥсны аҳазылхратә еилакы ахантәаҩы Беслан Ӡнариа аилак аусзуҩцәа дрыдныҳәало иазгәеиҭеит аҳазылхратә еилакы знысыз амҩа акыр аџьабаа шацыз, Аԥсны ганрацәалатәи аинтересқәа рыхьчара аус аҿы алагала шмаҷым. Иҳәеит Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы аҳазылхратә еилак аусзуҩцәа аԥсадгьыл ахьчаразы ишгылаз, ишмаҷым уи ахақәиҭра зхы ақәызҵазгьы. Иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы аҿиара мҩа иануп. Араҟа аус руеит 340-ҩык инареиҳаны аҳазылхыҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аилак анышьақәгылоз инаркны 26 шықәса рыҩныҵҟа акыр иазааԥсахьоуи ҿыц еиҵагылаз аҿари. Идууп аилак алагала Аԥсны абиуџьет ашьақәыргылара аус аҟны. Ахырхарҭақәа еиҳарак ҩба ыҟоуп. Раԥхьа иҳаргыло ари ҳбиуџьет иалаҳгало ахарџь, ҳазылхратә баџь ҳәа, пошлина ҳәа изҿу. Иахьатәи аамҭазы, абри август анҵәамҭазы, миллиардк ҳахыст, абас ҳааиуеит. Ҳәарада, проблемақәа ыҟоуп. Уи уажәы срылацәажәаӡом, аха иҭагало маҷӡам, ҳаԥхьа ишьҭоу аусқәагьы даараӡа ирацәоуп. Иахьатәи амш рыдырныҳәаларц иааит Урыстәылатәи рколлегацәагьы. Урҭ Урыстәылатәи афедералтә ҳазылхратә еилакы ахантәаҩы ихьӡала иаԥхьеит адныҳәаларатә шәҟәы. Зҽалызкааз аусзуҩцәа ирыҭан аҳаҭыртә шәҟәқәа, иранашьан амедалқәа, ирыхҵан иҷыдоу ахьӡ ҳаракқәа. Иара убас иалкаан Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аилак аусзуҩцәа 100-ҩык инареиҳаны. Республики Абхазия. Иахьа Аԥсны аҳазылхыҩцәеи аныҳәа рыцазгәарҭараз Аԥсныҟа иааз Урыстәылатәи рколлегацәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Жәаҳәарада, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы аҳәынҭқарра аҿиара аус иаланагалоит зда ԥсыхәа ыҟам ахәҭа. Наала Қаиԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.